Minngka tareka piken nalingakkenprakprakkan ngemalirken bansos pandemi COVID18, lembagaanti korupsi Republik Indonesia umaaja ka masyarakat sangkan aub nalingakkenprakprakkanana secara aktif kitatapangjak teh dittempeprakan di nasossialisasi turutaprakprakkan ngabagikan kabutuh pokok di lelawak anu menciwa. Reana masyarakat kurang mampu dilelewak anu mencil anu Tekadongkang ku bantuan sosia pandemi covidI-18 jadi marga lantaran lembaga antikorupsi Republik Indonesia uma jaka masyarakat Piken aub nalingakenprakprakkan nyalurken Bansos pandemicdemi covidI-18. Lakri selaku lembaga antikorupsi bogarongan eta prakprakkan ngabagikan bansos pandemi covidI-18. Tewalatra tur masih anu teluyu Di Lembaga Anti Korupsi Republik Indonesia, LAKRI mengadakan kegiatan bakti sosial dengan hashtag yang sudah dikatakan eh, rakyat membantu rakyat. Jadi kami mengadakan kegiatan membantu dengan sembako dan juga APD kepada pelaku-pelaku eh, kesehatan yang ada di wilayah-wilayah terpencil di wilayah Jawa Barat seperti di Cililin, Subang, dan tempat lain-lainnya kami akan bantu untuk supaya penanganan COVID-19 ini dapat berjalan dengan baik. Di Ngembohan, Lakri bakal aub secara aktif ngelakonan penalingan prak-prakan nyalurkan bansos pandemi COVID-19 lalu dibagikan ke pemerintah pusir tepikan daerah. pihara pemerintah Karibna bisa ngabagikan bantuan sosiapande cop 18 acara merna Yuana Kurniawan Bandung TV